Kau ʻapaʻapa atu kāiga, mālō takotou kātaki pea mo te tauhi mai ʻo te temi felāveʻi. Temi tukutuku mātuʻa ʻo tātou ʻi te afiafi nei ʻi tou fakakaku ki te potu Noleto, pea mo te faʻē ʻaenī ko Telesia Mackenzie, mai te kolo ʻo Vaitupu, ko tona taʻu 82 ʻaenī ka na fia tuku pē hina fakamatala ʻo ʻuhiga pea mo siʻona temi, mamata mai. Ko ia ʻuluaki pē Telesia ʻe au fakamālō atu, mālō ia tou maʻuli, tau kātaki, pea mo siʻau tali lelei foki ke tā fakatahi palalau ʻi te ʻaho nei. ʻIo foki, mālō Veronika tau kātaki mo te ʻofa pē ʻo haʻu ʻi te ʻaho nei ke tā palalau. Ko te ʻuluaki fakalavelave Telesia ʻe au fia fai atu kia koe, mai tona ʻuhiga ʻaē ʻe mahino pē ia te kāiga ʻe mamata mai te afiafi nei tāfito ʻi te palokia nei kua ke maʻuli ai, ʻe ʻiloʻi pē koe ʻi te higoa ʻaē ko Telesia Futuna. Tuku mai pē muʻa ke mahino ki ai ia te kāiga, pe ko ai ia siʻi faʻē, pe kui ʻaenī ko Telesia kua mā palapalalau ʻi te afiafi. ʻIo, mālō Veronika. ʻI te ʻaluʻaga ʻo te tā palalau kua ke kaku mai ki te loto fale, ko au ko Telesia. Naʻa au tupu ʻi Futuna, ʻi Alo, Kolia. Pea kua au liliu mai leva ki ʻUvea nei ʻo nofo ʻi te kolo ʻaenī ko Vaitupu. Pea ko te higoa ʻo toku ʻapi ʻaenī ʻe au nofo ai, ko Taoa te higoa ʻo toku ʻapi. Kua mahino Telesia ia te kāiga neʻe ke tupu ʻi Futuna. ʻEi. Kae kua ke kaku mai leva ʻo maʻuli ʻi te kolo ʻaenī ko Vaitupu, neʻe feafeaʻi Telesia ia tou maʻuli mai tau meamea ʻo kaku mai ki te lakaga kua ke lahi ake ai ʻi te kolo ʻaia ʻo Kolia ʻi Futuna? ʻIo. Ko taku nofo tupu ʻi toku kolo ʻaia Kolia, neʻe lelei pē. Neʻe taupau lelei pē au e ʻaku mātuʻa, ko Vesi mo Pipiena. ʻO kaku mai ki taku lahi pea fai leva ʻaia kua tonu leva ke haʻu leva ki ʻUvea nei. Pea ko ia leva ʻaenī, kua nofo leva ʻi ʻUvea nei, ʻi toku ʻapi, ko toku ʻapi ko Taoa. Kae neʻe feafeaʻi ia te maʻuli ʻo koe Telesia ʻi te lotolotoiga ʻo tou kiʻi fāmili ʻi Futuna ʻi Kolia? Neʻe feafeaʻi tāfito lā ia te maʻuli fakatupulaga ʻo koutou? ʻI te temi ʻaia ʻi Futuna ʻi Kolia, tamatou maʻuli neʻe lelei pē. Neʻe haʻele lelei pē, ʻe feʻofaʻofani pē. Mole feala ke nofo pea fai ni kiʻi tokakovi, tokalelei tuʻumaʻu pē tamatou maʻuli. Tatau pē pea mo tou maʻuli ako Telesia ʻi Kolia? ʻEi, toku maʻuli ako, ʻe au ʻalu foki ki te nofoʻaga ʻi Kolepelu, ʻo ako ai, foʻi lelei ʻosi taku ako. Ko te meʻa pē ʻe ui mai ʻaku mātuʻa, tokaga ki tau ako ke lelei. Kae ko tona ʻaluʻaga, ʻe fakalogo foki ki te ʻAliki te foaki ʻo te ʻatamai. ʻE ʻi ai temi kua ui mai e te pule faiako kia au te koga ke kau tali ake foki. Pea au fai atu, mole lava. Pea au ui atu, mole au ʻiloʻi au. Pea ui mai te pule faiako kia au, tokaga ki tau koga, he mole ke tokaga pē koe ki te ako. Ko ia lā ʻaia Ve. Kae koteā leva Telesia ia te tupuʻaga ʻo tau mavae mai mai Kolia ʻo hoko atu leva ia te maʻuli ʻi Vaitupu nei? Ko te ʻaluʻaga leva ʻo te koga ʻaia, taku haʻu leva ʻaē mai Futuna ki ʻUvea nei. He ko te ʻapi foki ʻaenī ʻo taku ʻu kui ko Misaele Mateo. Kua ui mai leva, kau haʻu lā ki ʻUvea nei ʻo nofo ai, ʻo maʻuli ai. Pea ko au, neʻe au fiafia. Au fia haʻu ki ʻUvea nei, kau haʻu ʻo nofo muʻa ʻi te fenua ʻaenī ko ʻUvea nei. Pea ko ia lā ʻaia, haʻu au ki ʻUvea nei, fakafiafia te kau fafine kia au, kua feʻoloʻaki ʻo fai ʻamatou ʻu felogoi fakakalasi. Ko ia ʻaia. Pea neʻe kua au nofo foki lā ʻo maʻu te tuʻulaga ko te pule kalasi. ʻI te kalasi ʻaē ko ʻaenī ʻa matou. Pea kua fualoa Telesia ia tau mavae mai mai Futuna ʻo maʻuli ʻi ʻUvea nei? Kua fualoa leva taku mavae mai, he kua ʻiloga leva foki te fualoa, he kua au nofo leva au ki te taʻu 82, ka neʻe haʻu au mai, ka neʻe nofo au ʻi Futuna, kei veliveli pe ʻoku kiʻi taʻu ʻi Futuna. Ko ʻeni leva kua kaku mai, kaku mai ki te ʻu taʻu ʻaia. Pea ʻe feafeaʻi Telesia ia tou maʻuli mai tona ʻuhiga ʻae, kua fualoa ʻaupito tau mavae mai mai Futuna ʻo maʻuli ʻi ʻUvea nei, pea ʻe au sio atu kua ke palalau pe ki te lea fakaʻuvea, ʻe feafeaʻi ʻe ke fiafia ki tau maʻuli fakatahi pea mo natou ko te hahaʻi fafine ʻo te kolo ʻaeni ko Vaitupu? Ko au, au fiafia, ʻe kaku mai foki au ki Vaitupu nei, ki taku ʻu felogoi mo te hahaʻi fafine, pea tafito foki la ko te ʻu lagiaki ʻo te ʻu kolo. Ko Vailala, Alele, Malaʻe, mo tou felogoi ʻi Falefono. Pea ko ia la ʻaia ʻo logo ai toku haʻu ʻae mai Futuna ʻe ui ko au ko te Futuna. Kaʻe fakanofo e natou kau lagiaki, pea ui mai leva ia e natou kia au, ko koe ʻe tonu ke ke palalau mo te ʻu lagiaki. Pea au fakalogo pe au, palalau mo te ʻu lagiaki ʻi Falefono. Ko te ʻu koga la ʻaia neʻe ui ai leva, tā ko te Futuna ʻe haʻu pe ia mai Futuna ʻo felogoi mo te kau ʻUvea, ko logo, felogoi lelei pe ia mo te kau ʻUvea. Pea ko ia la ʻaia neʻe au ui age, ei, ʻe moʻoni, ʻe haʻu au ki ʻUvea nei, pea kua lelei ʻosi taku felogoi mo te kau hahaʻi ʻo ʻUvea, te ʻu lagiaki tagata, ʻu lagiaki fafine, ʻo te ʻu kolo, fai te ʻu palalau. Lelei ʻosi. Pea kotea la hina fakaʻamu ʻe ke nofo ai faʻe ʻaeni ko Telesia Mackenzie, moʻo tapunuʻi ʻaki leva ia siʻi temi palapalalau ʻo taua pea mo te kaiga, tafito ki te hoko atu ia ʻo tou maʻuli ʻi te kolo ʻaeni ko Vaitupu? Ko te fakaʻamu pe, ke ʻofa pe Malia mo tona ʻalo ʻo tapuakina mai ki te fai ʻo te gaue ʻaeni ʻe ke nofo ai mo naua tagata ʻe ʻomai mo koe. Ke tapuakina e Malia mo tona ʻalo, ke tuʻumaʻu pe te nofo ʻi te ʻofa mo te kataki, ʻi te fai ʻo te gaue. Pea feia kia au foki, kau loto faʻa kataki ʻo tali lelei, tautau mai mo ʻou tokolua ki toku loto fale. ʻE au fakafetaʻi pea mo fakamalo atu faʻe ʻaeni ko Telesia Mackenzie ʻi te ʻaluʻaga ʻo te tuku mai foki he ʻu palalau ke fakalotomalohiʻi ia matou ʻaeni ʻe natou fakahoko ia te gaue ʻi te ʻaho fuli. Feia pea mo matou ʻe motou foaki atu ia te ʻu fakafetaʻi ke manuʻia pe ia te hoko atu ʻo tou maʻuli ke toe fenei pe ia mahina mo taʻu ka hoko mai. Pea kia koutou ko te kaiga ʻe mata mai te afiafi, ko te gataʻaga ʻaena ʻo te kumi logo neʻe feala ke fakahoko mai ki te faʻe ʻaeni ko Telesia Mackenzie mai te motu ʻo Futuna, kaʻe kua kaku mai ʻo hoko atu ia te maʻuli ʻi ʻUvea nei, fakatahi pea mo ia, matauʻine pea mo ʻofa atu.